Na kibup ding deih hang ei na, thu ngen ni lai. Aw Topa lungdam ung, Topa nangman tuni-in ah hun pha nong pia, Topa nangma thute kikum khawm dingin ah, aw nangman kote hun hoih nong piak man lungdam ung, bek tham lo in sun hunte nong gualzawhpih a, aw nitak hunte hun hoih manpha nong piak ahih man Jesu min tawh lungdam thu ko in, ka hun neih lai khempeuh tawh nong siangtho Jesu min tawh kong ap uh hi, vanglian Pasian aw. Amen. Masa in ah hih takah pen nam li mate, nam li ci mai ni na, i nopna pen, bang ci diam, Johan pen mate, amah nuntakna bel tampi tak i theihsa om ding maw. Tua tak tengah, bang ci diam, a mai sihna khawng ahi zong ci ni na, mi bawlsiatna khawng ahi zong tampi tak a mai thuakna ahi zong mate, bang ci diam, sathau sung khawng ah mate, a kikoihna khawng, a kibawlsiatna tampi tak ama tangthu theihsa hi na, tua teng ngen nawn dah ni hang in ah, ciang hih i Lai Siangtho sungah lut ziau ni na, hehpihna le hotkhiatna, hehpihna om ciangah mate, hotkhiatna, Jesu pen ama i hong, bang ci diam, hong hehpih man ah mate, ama i eite hotkhiatna ngah cih tua tawh hi nuam in, ciang nihna pen tui pen maisakna hi ci maw. Hih tak Lai Siangtho sungah tui le sisan a cihna, tui hong ngen nopna pen maisakna hi a maw. Ciang a lina, leitung in sisan mu a mate, Topa Jesu i a sisante mu a mate, a hiang pen vantung lamte in siangtho biakpiakna mu hi cih hi in cin, ciang leitung in natnate, hamsatnate mu kha in cin, upna in ahih leh thuciamnate mu hi cih. Ciang a lina pen Topa husan tawpna in eite nuntak tawntungna ding hong lak hong pia hi cih tua teng kikum suk ni hang in, a pansa in ah hehpihna le hotkhiatna i ngen ding a, tua takah leitung galkapte in mate, Topa a si hiam a hing hiam cih a theih nangin ah, bang ci diam, teipi tawh sun hi ta se mah le mate, vantung lamte in pen bang ci na mu hiam le biakpiakna mate, hih biakpiakna, amah pen teipi tawh kisut ciang mate, si hi cih pen bang ci diam, galkapte in a theih mah bangah mate, hih vantung lamte in tua ama i sihna pen biakpiakna siangtho khat a mu maw, tua pen, bang ci diam, i muh dan kibang lo zia a ngen nuam hi ngei. Tua hi in cin ciang, Topa angsung panin mate hehpihna hong luangkhia maw, hehpihna hong luangkhia in ah, tua bang ci diam, Topa kibawlsiatna panin bang ci diam hotkhiat suahtakna hong luangkhia hi ci. Leitung natna, leitung a bel natna satna cih bel om ding mah mate, om kei le lamdang zaw hi ding in ah, hamsatna cih hong zong om kei le a lamdang zaw. Tulaitak i dinmun zong, bang ci diam, Malaysia hamsa cih ciang pen, bang ci diam, hih kumpi lam pan hi zong mate, ei mai hih theih loh, ei mai dal theih lohte tampi tak om phial zong, hihte om kei le pen ei pen a lamdang hi zaw ding mate, hihte om mana ei a dingin a hoih hi zaw cih pen, bang ci diam, ka lungsim sung om mahmah khat hi maw. Tua mah bang mi tampi tak zong ket ciang pen hamsatna hong om kei le pen a piang thei lo zaw hi, kihi in ah, hamsatna pen lauh ding zong na hi pah lo in ah, a hiang pen ut ding bel hi lo maw. A hiang pen hih hamsatna om kei le pen i nuntakna pen bang ci diam, picing thei lo ci ding maw, ahi kei le singgah bang hi le mate, gah pha thei lo cih pen, bang ci diam, a thakin ah mu khol in maw, mu khang, mu khol, mu ing cih kiphawksak nuam hang in ah. Topa tawh kizop ding thupi hi maw, hih dan a hamsatna i tuak khak hun ciang ci ni. Jesu pen amah pen hamsatna tuak in ah, a bang ci diam, hamsat, amah pen a awmpi ci ni, teipi tawh a kidawt ciang mate, hih dan a ngel ding ci leng, mihingte ding natna satna mah hi di, cih thei a ve maw. Ei zong i natna satna teipi bang hong kidawt hun ciang ci ni. Tua hun ciang pen Topa tawh kizop pen nak thupi mahmah mate, Topa tawh kizopna, kihona ahi zong, hun zatkhopna, hun piakna tuamtuam ci ni. Tuate lakah pen lungsim hong damna hong om e. Tun gentehna Pasian kizopna ci ni, hih biakinn hong a genteh ding ci leng worship cih khawng ahi zong mate, sermon hong lungsimpi a ngai cih khawng ahi zong ci ni. Ciang Pasian thu khat le khat kingen kikupna cih khawngte hong ahi zong e, i lungsim pen damna om e, en, tua pen i theih loh damna maw. En khatvei ciang mihing i ci a kikim lo e, mi kiho thei e, a ei mahmah zong ci ni. Midang ci kei ni, i nu i pate bek nangawn ci ni, i sanggamte nangawn kimudah. Ahi kei le khatvei ciang i heh suak thei ci ni. Siang en leng nupi papite khawng bang hi le i tate khawng ahi zong kimudah thei e. A hiang pen tuate pen Pasian tawh kizomzom ding, ahi kei le biakpiakna kizomzom hi leng, kihel hi leng pen i theih loh kal in ah i lungsim pen amah le amah na kipuahpuah lel e. Pasian in hong puahpuah, hong puahpuah sak e, en i theih loh kikal in ah maw. Tua hi leh ei, tua hih muh theih loh i lungsim sungah omte pen dam ahih leh hih muh theih i ci i sa sungah mate, siavuan tawngin a muh theih uh te hong pen bang dam thei lo ding hiam cih pen kei upna khat hi maw. Tua ciah zato hong zong kisit ding hong zong kei ka lungsim sung a om se lo e. Ka neu tung panin ah kei pen a dam mahmah pawl ci ni, cina ci om kei lo, zato ci om lo e. A hiang pen i let khit ciang zong kidam to in, a hiang pen kei upna khat ah pen ka piangthak ciang a lungsim dam pen ken thei e. Tua pen bel keimah i theih khat maw, keimah i tuah khak zong hi. Inah i lungsim damsak thei ahih leh muh theih mate, muh theih vet loh hi, siavuante zong a sit theih loh khat pen damsak thei leh ei pumpi sungah mate, hih lawn theih, mihing khat i damsak theih, mihing khat i bawl theih, muh theih khat pen damsak thei lo cih ding pen hi thei lo thu khat hi cih pen ka muh khat hi inah kiphawksak nuam bang no zong mate. Tua dan a natna satna nei ahi zong inah bangci diam, i lungkham luat ngaihsut luat a Topan damsak thei hi ci a i up mahmah ding pen a kideihsak mahmah hi hang ei maw. Dam theihna cih khawng mate, khatvei ciang upna i ci zong, Topa i upna i ci zong pen ei um in a hiang pen gentehna, bangci diam, um bel um e, a hiang pen bang a kisam kiu khat om se maw. Bang gentehna tun na khat, hi taka na khat khat deih ci bang ni, na khat limlim pen deih e. I deih hang pen en la ngei lo e. Kei a ding hi lo maw, ahih kei leh hih pen kei lak thei lo ding hi maw cih khat dan a kingaihsun e. Hih deih hi leh bang la lo hiam cih zong kisam mahmah e. I Topa i hong deih, Topan pen bang hiam cih leh pen amah um ahih leh ama tungah i kingak ding deih e. Tua pen bangci diam, ei thu um mite i nuntak zia ding ahi ve. I kingakna mate, mi bel ki-um a theih tek, a ki-um tek hi neng a kingak ding pen hamsa mahmah e maw. Tua pen i vekpi a bel a tam tua kinga lo ding hi ve. A kei mahmah zong ci ni, van na khempeuh ah. Tua pen a hamsa mahmah ve, upna tengah maw. I kingak tiuteu ding, gentehna hih hamsatna den a i cih mah bang a ve, natna satna hong i tuak ciang Topa tungah i kingak ding pen a hi thei lo thu tawh kibang e. Tua dan hong i cih ciang hong pen min a hi thei lo ci ding a ve. Tua pen, hei, Topa tungah i kingak ding thu kideihsak hang ei maw. Topa lamah i ngak ding mate, i ngak titiat ding hi. David bang en leng pen Topa tungah kingak dan en leng amah gal hong do a ve, gal do ding hong pai inah, tua tak tengah pen bangci diam, ama i a inn a omte mate, ama inn a a innkuanpihte pen amah bek hi lo mate, a gam, ama i a galkapte a innkuanpihte nangawn pen galten matsak ta e. A inn a lote hal inah laksak e. Tua ciang David mahmah zong mate, bangci diam, a galkapten denglup sawm e. A hiang pen aman pen a galkap lam nga lo e. Pasian lam nga e. Biakpiakna pia mate, Pasian pen bia ziau lel e. Daniel tang tua dan mah ve. Hih bangci diam, a kikhiat suk ciang mate, humpi sungah amah pen a sang lamah nga lo inah mate, hih Pasian lamah nga ziau e. Tua pen thupi mahmah e. Ei thu um mite hong zong pen bangci diam, khatvei ciang hamsatna hong i tung ciang mate, natna satna hong i tuak ciang a tua lam i ngat ding hi lo e. A Pasian lamah i ngat ding pen kideihsak mahmah hang maw. Pasian lamah i ngat ding thupi hi vaw. A heh bel khang ei maw. David bang tua dan hamsatna khong mate, a tuak ciang tua dante khong tuak kei hi leh en Lai Siangtho zong a sim thei lo ding e. Thei thei lo ding e ve. Tua hin, hih bang ciang mawtaw khong bang hi leh mate, gentehna bang mawtaw khong bang hi leh, mawtaw pen a hatsak mahmah pen bangci i mu tam, a pei maw, ahih kei leh a engine maw, ahih kei leh lever maw, tuamtuam ci ni. Hi lo inah a hatsak mahmah pen a brake hi zaw ve. Ei lamah bel nidang Sia Thawn i ngenna bel, ei miten maw leng hong bawlbawl in a min sawn a cih bangah mate, kituak ngam tak lo ci ni. A sukna zong amah brake om lo ciang maw, a brake ei mahmah hin. Cihnopna, mawtaw zong a hatsak taktak pen brake hi zaw e. A brake om kei leh kuaman hatsak ngei zo ding e. Kihawl ngam lo ding hi mai a ve. Tua ciang ei zong mate, i nuntakna ah, hih hamsatna cih khawngte pen i lawhcin nang ahih kei leh i picing nang nei zaw e. Tua pen bangci dong i kitheihsak nop thu khat hi ei maw. Ciangah thum, nihna pen teipi, ciamteh nuam i om khak leh ci mawkmawk ning. Teipi tawh a sut pen si ta hiam cih a theihna ding hi a, ahi zongin aman itna lakkhia veve hi ci. Hong luangkhia tui in maisakna hong lak a, hong luangkhia hehpihna pen hotkhiatna ding ahi hi ci. Hin cin, ciang teipi pen mate, lauhuaina tuamtuam ci ni, den a ngen mah banga, lauhuaina ci ni, a zum a hiam mate, a kisutkhiatna a tuamtuam hi na. Tua hin lauhuaina tuamtuamte hin tua lai, tua lauhuainate mate, nang hong na i tuak khak hun ciang mate, koici thuk kik i hiam, cih zong a bangci diam, i kidot zel ding mate, ngen hamsatna hong i tuak ciang ei zong mate, lauhuaina khawng i tuak ciang ei zong en koici thuk kik. Lai Siangtho hong i ngen ciang pen, thu-um mite khawng i zong bel bangci diam, bawlsiatna na thuak maw? Bawlsiatna na thuak in a, bawlsiatna ciang kumpi lam pan ei zong e. Tua ciang mo Pasian lam na phat tektek uh ei. Pawlte khawng zong mate, a mo thong hong a kiat ciang ci ni, Pasian na phatpi ta teng zong Topa mah na bia tektek in, ei bel kumpi tawh i lau ciang kikhawm lo ziau ci dan hin maw? I kibat lohna zong hi, tuate pawl zong i ngaihsut mahmah ding mate. Tua hin bangci diam hih Peter te zong mate, tuihual tawh, tembaw tawh, ngunkuang tawh hong pai ciang pen huihpi tuihual teng nung mate. Tua tak tengah pen, bangci diam, hong nung laitakin ah, Topa pen a ngamla pek pan hong pai mate. Tua tak hong paina pan, bangci diam, Peter in pen Topa na en ci leng, tua tak pan aman hong pai khiat ciang tui tungah hong pai thei e. Tui tungah hong paina, tua tak pan, tui, a Pasian en nawn lo e, a Topa en nawn lo, a kim a pam et ciang, bangci diam, tui sungah hong tum e. Tui sungah hong tum ciangah, a tui sung mahmah pan zong Topa lam en kik veve e. Tua tak pan Topa in pen bangci diam, a khut mah, van in a mate, a khut tawh kaito kik veve e maw. Tua takah, ei zong den a i ngen mah, sa mah bangah tuni a i kithapiak nop a bel hamsatna khawng a i tuak hun ciang mate, khat veve ciang, bangci diam, Topa lam i et, i thahat hun om thei e maw. I thahat hun om thei in tua laitakah pen bangci diam, Topa in hong lamlak bek hi lo na mate, i tuak khak ama thu i mang loh khak ciang zong ama lam en veve leng mate, Topa in hong lam, hong kaito veve hi maw. Tua hi man Topa pen bangci diam, i muang tentan ding hi, hoih le hoih lo, piangthakna cih khawng ci ni na, thumna cih khawng pen hoihna hi lo e. Hoihna hi lo e maw, ngamtat hoih cihte hi lo e. A hiang a thupi mahmah pen Pasian Kha Siangtho tawh kidimna cih khawng ahi zong e. Hoihna hi lo e, hoih kei ding cih hi lo in. A hiang tua takah Pasian Kha tawh kidim mite i a neih pelmawh khat om in a maisakna hi. Hoihna hi lo in maisak zawhna hi zaw. Kha tawh kidimna cih khawng maw. Tua hin khat, hoihna khawng hi khol lo hi maw, piangthakna taktak khawng, maisak zawhna khawng hi zaw hi, cih a thakin ah kiphawk thak nuam ing ei. Ciang, a lina le tawp nang ci ziau ni na, leitung in sisan mu huh hi ci, upna in sianthona mu, sianthona mu hi, leitung in natna satna mu a, upna in thuciamna mu hi ci. Topa i up theihna zong mate, tua hi na, Topa in hi takah a sisan hong luangkhia kei le mate, a biakpiakna pen siangtho thei lo ding e. Aman hong kipiakkhiatna pen siangtho thei lo ding in ah, tua hi in, ama i bangci diam hong kipiakkhiatna pen siangtho a suak theih nang ci ding maw? Bangci diam eite hong hotkhiat theih nang pen a sisan a luang kul e, bawlsiatna thuak kul in ah, tua a sisan den pen bang na mu hiam cih le pen, eima i siangtho nang mate, eima i tatkhiat, hotkhiatna i hihna pen hong lakcian hi ci na ciang, Topa pangpi pan natna satna pan nuntak tui hong luangkhia hi, Topa husan tawpna in tawntung nuntakna hong pia hi. Hi na ciang tua pen, bangci diam, leitung in Topa sisan a muh bangin en zong mihing nuntakna ah sisan a bang i nuntakna ah Topa adingin bangteng nial i hiam? Cih kei bang lai tawh kong at khia deda hi in maw. Bangteng in i nuntakna Topa ding nial mate. Ahih kei leh bangteng Topa dingin ah, bangci diam i ut khat ahi zong mate, hih lo mate, zui ngam lo, zui lo a nusia ngam i hiam cih zong i kinuntak mah ding mate. Topa in pen nusiat pelmawh ding hong pia hi, i piangthak ciang mate, ama nung hong zui ding cih khawng ahi zong ci ni, i piangthak ciang zui, i nusiat ding om hamtang hi, a nong, ei lam pan mate, tua pen ei lam pan hamsatna e. Hamsatna hi in tua hamsatna pen bangci diam, Topa in pen bangci diam hi, i nusiat zawh le mate, i nungkhin zawh le ci ni, tuate pen Topa in pen level ci mai ni na, a sang zong kalsuan khoppih nop nang na hi e. Tuate a pen den tu zingsang zong siate in ngen in ah, en pen nidang lai a mi pen do ding hi lo hi maw. Mi pen do, tu dan ngen ciang pen mi hi lo hi maw. Mi a i muh lo ding thupi ei. Mi ngentehna do cih ciang pen mi i do ding hi lo ei cih pen a thakin kiphawk thak nuam ang maw. Mi hi lo in ah nangmah i lunggulhna hoih lohna mate, hih bangci diam zautatna tuamtuam ahi ci ni. Mi gensiat nopna cih khawng ahi zong mate, mi elbawl nopna cih khawng ahi zong mate, hehna ahi zong, lunggulh theihna, kham theih, kui theih tuamtuamte khawng ahi zong, tuate khawng pen i do ding a thupi mahmah e. Do i cih ciangin Lai Siangtho sungah pen hih na khat dawngin a ngen ciang pen, sia dawngin a ngen ciang pen bangci diam, David le bang hih Goliath hong a cih ciangin en i hot pian teng Goliath a hih ziuziu thei e maw. Tua hong zong na hi lo hi maw. Mi pen do ding hi lo hi maw. Mi pen khat le khat pen a kido ding le a kina khat ding hi lo na, a ki-it ding bek ang kikoih hi ei maw. I hih thil thel hang maw. A ki-it ding bek ang kikoih le a kidodo dingte zong hi lo hi ang cih kiphawksak nuam hi ang in ah, lungdam mahmah hi maw. Hih dan a hun hoih hun manpha Topa in hong pia in ah, ka ngen nop zong man khang in. Ci mawkmawk. Ka ngen nop zong man zo khang ei cih vel hi sam ken maw. Tuang a bulpi teng le a thupi teng mate, ngen nop khempeuh zong i ngen khak loh zong Topa i hoihna nei zaw hi maw. Tua hi in ah Topa deih teng mah i ngen khak ding zong a thupi hi in ah. Khat veivei ciang nuamsa lo leng mawk kipaupau thei. Tua hi in bang ci diam, Pasian mah i cih tinten ding mate, nuamsa ta leng, nuamsa kei ta leng, Topa mah i cih a mate, ama tungah i kingak ding le ama i manphatna le mate, ama thuakna te khawng pen a kiphawkphawk thak nuam hi ang ei maw. En khat vei ciang ama thuakna tawh i ngen ciang pen ei a kithuak kei dih bel hi lo maw. Ama thuakna i theihzah a tamzah mate, ei zong i upna le mate, i daihna teng khang zaw hi. Thudang hamsatna te hong sang mate, tuate hong pen ngaihsun lo zaw ding mate, Topa i thuakna te ngaihsun sun leng upmawh sang i lungsim pen damdam in hong kipuahpuah zaw hi cih a kiphawk thak nuam hi le, lungdam hi le, tua teng ci ni le. Topa phat khawm zenzen ni. Oh, oh, oh. Who brings the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings. Amen. Hallelujah. Who shakes the whole earth, who not a thunder, and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. Amen. This is amazing grace. This is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place, amen. That you will bear my cross. Oh, you lay down. Oh, then I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, i khut siangthote lamto khawm ni. Oh, oh, oh. Oh, who brings the power? Who brings the power of sin and darkness? Whose love is mighty and so much stronger? The King of glory, the King above all kings. Amen. Who shake the whole earth? Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and thunder, the King of glory, the King above all kings. Amen. This is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place. Amen. Tua Topa phattak hi. Oh, you lay down your life. You lay down your life. That I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, hey, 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 hey. Who brings our chaos? Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of brilliance, the King of glory, the King above all kings. Amen. This is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place, amen. That you will bear my cross. Oh, yeah, yeah, God, help me, God, God, nobody. Set free. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Amen. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. Amen. This is unfailing love. That you would take my pain. That you would bear my cross. Hallelujah. You laid down your life. That I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Nang bang a kilawm dang om kei Topa. Ka lungsim khempeuh tawh Topa nangmah kong phat ding uh hi. Halleluiah. Nang bang Pasian dang om kei Topa. Hih munah nangmah kong lensak uh hi Topa. Hih munah nangmah Kha Siangtho nasepna kong muak ngiat uh hi. Oh, Kha Siangtho nangmah hih munah kong muak uh hi Topa. Oh, na Kha Siangtho mei khat vei hih takah hong tawh kuang kik in aw Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh. All my words fall short. Halleluiah. Eite mawhna teng khempeuh, eite leibat teng khempeuh hong piaksak zo tua Topa hi. I mawhna teng khempeuh tuni-in ah ama si manphate tawh eite hong sawpsiang zo hi. Halleluiah. I hear the Savior say, "Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thy all in all." Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Lo, now indeed I find thy power and him alone can chain the leper's bond and mend the heart of stone. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat. Amen. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin left a crimson stain. He washed it white as snow. Khat vei ung khang khawm lai ni. I hear the Savior say, "Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all." Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Lo, now indeed I find thy power and thine alone can chain the leper's spots and melt the heart of, oh, Jesus paid it all. Tuni-in ah Topa nang le kei a ding hong sepsak khin zo hi. Oh, tuni-in ah nang le kei a dingin ah Topa hong piaksak khin zo hi. Halleluiah. He washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still, oh, Jesus ding le i gen ding tua Topa hoihna bek mah hi. Oh, nang na lian hi Jesu. Jesus paid it all. Jesus paid it all. All to Him I owe. Sin left a crimson stain, He washed it white as snow. And when before the throne I stand in Him complete, Jesus died my soul to save, my lips. Khatvei phat khawm lai ni. And when before the throne I stand in Him complete, Jesus died my soul to save. Oh, khatvei phat khawm lai ni. And when before the throne I stand in Him complete, Jesus died my sin to save. Oh, khatvei phat khawm lai ni, tua Topa hoihna. And when before the throne I stand in His complete, Jesus died my soul to save. My sin. Oh, khatvei phat khawm lai ni. And when before the throne I stand in His complete, Jesus died my soul to save. My lips shall raise, oh, Jesus paid. Oh, nang na lian hi Topa. Left a crimson stain, He washed, and Jesus paid all. Jesus paid it all. All to Him I owe. Sin had left a crimson stain, He washed it white. Oh, Jesus paid it all. Hallelujah. Eite adingin a Topa'n hong sepsak khin zo hi. Masiah eite i khate hong sawpsiatna, i khate khatvei, oh, i nuntak kik theih nadingin a tua Topa'n singlamteh tungah hong si hi. Jesus paid it all. All to Him I owe. Sin had left a crimson stain, He washed it white as snow. Jesus paid it all. All to Him I owe. Sin had left a crimson stain, He washed it white as snow. Jesus paid it all. All to Him I owe. Sin had left a crimson stain, He washed it white as snow. He washed it white as snow. He washed it white. Khatvei phat khawm lai ni. He washed it white as snow. He washed it white as snow. Tuni-in ah eima mawhna teng khempeuh vuk bangin a hong paksak tua Topa hi. I natna teng khempeuh pan hong damsak ding zong tua Topa hi. Oh, miphakte nangawn zong a damsak thei tua i Topa hi. Eite Topa dingin i biak Pasian a ding haksa khat zong om lo hi. Natna teng khempeuh na zong damsak tua Topa hi. I haksatna teng khempeuh zong hong huh nuam i Topa hi. Oh, na cimawh hun, na damloh hun ah zong Topa khatvei zong hong nusia ngei lo hi. Tua Topa phattak hi. Oh, amah bek phat dingin a kilawm hi. Amah bek piak dingin a kilawm hi. Oh, tua tu nang phat dingin a kilawm hi. Oh, tua tu no bek mah phat dingin a kilawm hi. Phatna khempeuh nangmah kong ciau hi Topa. Oh, kumpite kumpi. Oh, tote Topa. Min khempeuh pan a sang pen, min lian pen Topa. Hih munah nangmah kong muang ngiat uh hi Topa. Oh, hih munah nangmah kong muang ngiat uh hi Topa. Nong lawtnate hangin a lungdam ung ei Topa. Nong lawtnate hangin a lungdam ung ei Topa. Tuni-in a suakta lo mite tungah suahtakna nong piaknate hangin a zong lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa, hih ciang nong kalsuanpihnate hangin a lungdam ung. Nangman phatna biakpiaknate bek tham loin a Topa ka neih lai hunte ah zong nangmah zia bangin a hong makaih a nong kalsuanpih ding uh tin Jesu min suan a mah khut sungah apin a thu kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Amen. Hello. I dam kim hiam nguai? I dam kim hiam? I dam kim le khat le khat kinuihsan ni ei. Na kian un lam, tusun mah bang cei na hoih cei na kici uh. Na kinuihsan uh, na kinuihsan uh, nunglam pawl zong khawm liante na kinuihsan uh. Nupa khawng a tu khawm cheucheu a kinuihsan lo ding cih peuhmah piang thei lo. Lungdam hang ei mate, tuni hun sia, hun hoih lo kawmkal ah ei teng in ah hun manpha tak, hun thupi tak khat zang thei man biak Pasian tua minthanna, pahtawina ngah masa hen ci-in ah thupha i pai hi. Bek lo in ah tuni tak in ah phatna makaih, siama siamnu, nu siamnute, nu zing tumsak, sia mah teng maw. Numei pa lo mate hang. Sorry ei. In nuam mahmah mate, Pasian phatna sungah no suah, siama siamnu bang nupi in ah nelto tektek, Pasian zangto tektek, thunget kisam mahmah, a thungetpih ding um tai ciang maw, Pasian in zong nasa takin na nelsak semsem in ah thangthang vang hi na ci ung ei. In tangvalten zong hua dan, nungakten zong hua dan na na en vo. Dan thunget a panpih mahmah ding a kisam, a nunga a thaupan mahmah ding a kisam haih lam tun phawk mahmah hang mate. Tuni in ah ei teng taktak Pasian in ah biakinn dimtang kaihkhawmsak man nuam hang. Tuni in ah Topa hoihna pulak ni in ah, Topa hoih hi kei tungah ci-in ah pulak ziahziah leng ut hang ei mate. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Pulak lai ni, Topa hoih hi i pawlpi sungah. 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 Topa pen hoih takpi, ei tung bek hoih lo a, i pawlpi sung bek hoih lo hi lo a, minam kim leitung bup khempeuh tungah hoih Topa ahih man, Topa hoih hi ka bangkimah ci ni ei, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka bangkimah. Topa hoih hi ka bangkimah. Topa hoih hi ka bangkimah. Lungdam hang ei. Tuni in ah khat pulak lai ni in ah, i pulak zelzel mah bangin ah, maipha ngahpa ka hi ci-in ah, ei i thu bulphuh mah bangin ah, i vekpi in ah thum vei mah ci ni ei. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hung tung den hi. Amen. Ci lai ni ei. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hung tung den hi. Khat vei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun, ka maipha ngah hun hung tung den hi. Amen. Nui na hi ciang thei uh cei. Na lungsim takpi uh tawh ci na hih manun ah, nui na hi uh ciang lungdam mahmah ei. Ngaihsak cihsak taktak na hihna uh kilang ngei leh, lungdam hei ngei leh, tuni in ah i hunte maban zom ni in ah, neihsa kaihkhopna ci pah lel ni in ah, neihsa kaihkhopsak ding in ah, Kamno le Deihzun pai hen la, neihsa ngapsak ding Joseph Mung, Sia Mung nang nong neihsak dia. In tua sungah phatna neihsak ding Sung Sung ci in ah, a moten a muak hi pah ni leh, khutbetna tawh muak ziazia ni leh. Neihsate Topa khut sungah apna nei khawm ni. A nungta kong biak uh Pa Pasian, na thawhkik ni nipi zingsang hunte Topa nangman na tate mimal khat kim cidam takin nong zatsak khit banah Topa, tu-in zong nitak hunin Topa Pasian nangman na tate kaikhawmin biakbuk dimin Topa na tate puak na hih man na tua lungdam thu kong ko ngiat uh hi. Topa Pasian, nangmah min phatna biakpiaknate kong loi khit tak uh ciangin Topa, tuni in ah mimal khat kim in ah Topa nang ading kong khenkhiat uh Topa Pasian, nangmah nong piaksa sumte lak panin ah kong khenkhiat uh Topa Pasian, sum tawmnote tawh nangmah biakpiaknate lui kik ding ka hih manun Topa Pasian, hih biakpiakna khempeuh Topa nangmah san theih biakpiakna hisak inla, na gam zai nading, na minthan nading suaksak ngiat ta in. A kizat a kisekna ah Topa, aw dawimangpa gam kisutsia henla, Khazih kumpi gam kilamna sum le paite suaksak ngiat ta in. Thukikna in ah kei a hi a ci ka Pasian in Topa, tuni in ah piakkhia mimal khat kim nuntakna sungah Topa, piakkhiatna i a gah Topa Pasian, aw lungdamna, suahtakna, damna thuphate Topa nangman musak ngiat ta in. Hih khempeuh Topa, aw kong ap tak uh ciangin ah suan dang muan dang nei lo ka Gumpa Jesu khat bek min suangin ah na khut muanhuai sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam lua ing cih la tawh Topa min phatna nei khawm ni maw. neihsa a piakhia ahi zongin, ngapsak ahi zong phatna neihsak keuhkeuh sungsung Topan thupha hong pia ta hen aw. Lawm siam semsem, nel semsemna Topan pia hen aw. Den in ah ka mangngilh khat om kiau in ah, tuni tak eite khan vak ding siapa mate, ding zeza hen la. A innkuan kikhawm ai ciang innkuan an ding hen aw. Sia Nuam zong hak kiuhkeuh ai ciang mipi lam ngasuk a nang zong. I vekin ah i siate mate, amau hong kidawh hen la, i cih ngei mah bangin ah Pasian mite, Pasian innkuante aw ci ni le. Pasian innkuante aw thupha ngah ta un cin thum vei ci ni maw. Khat, nih, thum. Pasian innkuante aw thupha ngah ta un. Pasian innkuante aw thupha ngah ta un. Lungdam hang ei leh sia teng tutsak kik o. Nuam mahmah hang ei, a nih un kikhop theih sunsun ahih ciang mate. A innkuan un kikhop theih sunsun. Amau tamzaw inn lam pan online pan thangah takah ngen zel ahih ciangah. In lungdam hang ei leh, thusaksakna thiam cik khat ngen ning in ah, nai 9 le minute 5, minute 6 khawng man ning in ah. In khathak thunget ding mate, tun khang bei ta ding ahih ciang mai kal lamah khathak thungen paito ta ding ahih manin ah, khangnote kinging ni cih tua khat zasak nuam ing. Tu mai khang September kha zong an pia ding, tui pia ding, um lian lo maw. Um kha lian lo ahih ciangah a piakhia nuam, thupha dawh nuam i um leh tua thupha khong kihong lai ci ni cih tua ngen nuam ing. In tua lo, khangno youth camp vai ding mate, khangno thusin vai ding zong, hih pan kingen leuleu hi ni na, i video deng ciang siapa in kilawm a sak le man hong hen la, ken bel hong dah leng ut zaw ing. No teng zak, na zaksa hun a pin i vek kha i en khop ciang ka mai zum e. Mawk peuhmah haivai taktak. In a pai ding kinging khempeuh in maw khangno makaite kiangah siapa hong ci dan man ah biakinn khawng zong na piak theihna peuhpeuh na pia un la ko ka na kithuza kik nu un ah, tukum pen nungkum dan hi lo ding maw, in nungkum bel i ngiatna senpi lo phadiak maw, in tukum pen senpi mahmah ding hi, lau vet kei hun cih tua masa in ngen nuam. A thu ngen nai kei ni, a lupna mahmah pen tukum senpi phadiak ding hi cih tua ngen nuam hi. A thu zong nasia mahmah ding, nupite zong na sialna khawng, na atnate uh tha ngah thei mahmah, tha ngah huai leng lawpsak mahmah uh teh cih tua ngen nuam ing. In Sia Zel, en bel Zel ciangah, Sia Zelpi ding dan na hi zaw maw. En bel Zelpi ci kha hang in ah, tua khial kha hang ei tua. In hih pan siapa in maisak hen o cih hi. A kithum hi hang ei. In tua sungah naupang tuni Sia David ngensa mah bang na, naupang 14 tungsiah hi na, naupang pen a tamzaw nungkum bang hi leh, thu ngai ciuciau. A pil sungte uh thu ngai mahmah uh maw, a hiang, a sawt pian nai khat khit bang ciang a mo zong, a bawl pen le a laibu na lik uh e. Tua hi ciang, lem pha lo cih tawh ko hong lungngai e. In a hiang 14 tungsiah mah cin na mu zong thu ngai thei lel ding ahih ciang tua ciang ei tawh tukhawmsak ni cih khat ka ngaihsut uh ciang a 14 tungsiah ka na ci kik un ah, 14 tungsiah peuhmah zong paisak lel un cih tua nute hong vai kha nuam ung. Ko mah zong tawh kithuah ding ahih manin ah tua ciang, a lem lo khawng, na lung uh a nop loh khawng om le lah no mo nungzui tangtang zong un maw nute kiangah hi cih tua hih pan ngen nuam ung. Tua lo, pawl dang pan pai nuamte bel i theihsa mate tua kizasak dang nawn kei ni in ah, a lem dandan in group sungah zong ko zong zasak nung in ah pai hun ding le tua ciang puan khat ta ngah ding ahih man zong puan bangci dan ah, puan hih ding cih pen ko zong zasak kik nung in ah, ka cinopna hi leh a saih, ei saih kibang lo ahih ciang maw, i saih tek mah i ngah theih nading cih tua hih pan ngen kik in hi ning ei leh, lungdam ei leh, tuni kha an vak ding siapa muak nuam i hih manin ah i vekpi-in dingto ni in ah, i siapate pai hen la, i siapate ka cih ciang Kha Siangtho tawh kop ding ahih manin ah hong pai hen la, i khut thum vei lian ben ni in ah tua tawh siapa muak suak hi ni ei leh. Ai sai. Nuam a ngei. Khai le guai, laklawh sa lua hangin ah, khut beng ziahziah, awng ziahziah lai-in ah, Kha Siangtho muak in Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Ei, tom lua, tom lua, beng ziahziah lai. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, amen. Nuam a ngei. Na gei-a ten na high five la, shalom ci-in la na tu kik vo le. Amen. Lungdam mahmah hang. Topa in ah sun hun nuamtak le manpha takin ah hong zatpih khit tak ciangin ah nitak hunte nuamtak mah in Topa in ah hong zangsak thei ahih manin i Pasian hehpihna phat hang. Tuzan nang a dingin ah a lamdang Topa lawnna, Topa hopihna a thakin ah na ngah ding zan ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in. Amen. Halleluiah. Tua hi in ah dengin ah khangno makaite in ah hong gen uh, hong suahsak ngam lo pen minute 10 val bang sau ahih tak ciangin mah tawh hun la sa lua in ah, kei hun a tun nak leh la vai om tian den ahih tak ciang uh a hong suaksak ngam lo hi diam in ah, ken tom ngen lel ning in hong suaksak un la mah tawh a dang teng zong teci pan na ahih tak teh a lem diam? In ah a lem ciang maw, khawl phot ding, ken thu gen gen ding in a lem ciang gen ziau vo maw. Thu kong gen gen ding kong mangngilh leh la gen suak cih dan mete. In phamawh kei ei, a lem dandan hi in ah, media te zong lungduai mahmah uh, amau a etlawm thei pen in ah hong editsak in ah, bang hangin ah interview nate khawng guang hiam cih leh nidang a i bawlte zong a guak suak lo leh i ciap a ciamteh lai mah uh hiam, a nuntak takpi mah uh hiam cih thei nuam a mah tawh amau tung pan a ki-interview in Pasian thupha tawh, thusinte in ah, Pasian thungaite in ah hong pai hong kihelte in ah na mangngilh het lo, na nuntakpih ngiat uh cih pen teci mu i hih manin ah Pasian hehpihna i phat hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, lungdam mahmah hang. I gen mah bangin ah Topa in khangsak in ah tuni a siamah siamnu zong in ah, amah bek hi nawn lo maw. In Topa in ah tanu hong pia in ah tua hang a zong diang ziahziah ngam nawn lo uh. Nau pen ne hong keukeu lai. Keukeu lai ahih ciang a hi in ah amah le Niangnu mah tawh, Nu Niangnu, Nu siamah siamnu, Nu siamnu in ah Topa in ah, ko worship team teng bang lungdam thupha ka na sim uh leh, pasiamte zong mah tawh, Nu Zamnu in ah, nupi papi vive panin ah, ta nei ding, nidang ciang bang la ka lep uh leh hih teng a kitawng zo zah phial ding dan a Pasian in hong pungsak na hi zo maw ka hi ve. Ka cih ciang naupangte kimawl leh amau van khawng kituh thei mah tawh tua zah khop ding a Topa in hong khangsak hi. Halleluiah. Nungak no tangval no lai a kipia in tun ta neih dong a kipia ding in ah. Amen. Tua pen Topa dingin ah lamkal mawkmawk hi lo a, lamkal ah Topa dingin innkuankuan, i nuntakna, i nupa ahi zongin ah, ei mahmah ahi zongin, ei khang bek hi lo, i tate khangah, i tute khang dongah Topa na a sem dingte lawphuai mahmah i ve. Praise the Lord. Thupha ngah a cihte pen tuate khawng i ve aw. Amen. Tuate ciang nungak tangval lai kimu zualzual in nupi papi ciang mangthang cih bang om ngiat lo ding. Amen. Nupi papi kimu ding, na tate tawh kimu khawm liailiai ding. Tua bek hi lo, na tute tawh zong kimu khawm liailiai ding. Halleluiah. A lunggulhte in a upna tawh khut bengin la ziahziah dih ni ei guai. Praise the Lord. Amen. A nungak lai kimu mah hi ven, a tangval lai kimu mah hi ven cih ciang bek hi lo, ei a pen i tanu tapa teng tawh innkuan a biakinn ah nuam a sa dingte hi hang. Halleluiah. I tu i tate tawh zong nuam a sa khawm liailiai ding a Topa hong deihte hi mawk hi hang, Pasian teelte hi hang. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni. Zani bang Siamah Zam le a kua pen hiam aw, Siamah San Cing hi a kua hia, khut bengin ngawng kei bang hiam ka cih leh lalep lai a hi in ah, Nu Niang Tawng in Siamah Siamnu pen coffee hong puak. Hi in ah, a nih uh hong kipia kheu lian se ci a biakinn hong tun leh mah tawh, tua dan pen hong kimumu nuam hi. Halleluiah. Amen. A biakinn sung kipuak ahih ciang tua pen a kilungdampih ngiat ahi ve. Praise the Lord. Kian nguaunguau cih bang hi lo ding hi ve. Amen. A lam tektek lam khawm thei ding. Halleluiah. Ka teknu a lam a lam le kei hi lam cih bang om ngiat lo. Thupha ahih mana kong gen uh e. Amau tha na ngah lua na nui ke. Bang a hia a kici le lawmte tui kipuak ko tha ngah lua ci ke maw. Nu Niang Tawng zong Topan thupha hong pia semsem ta hen. Hi in ah, nakpi takin ah nuam hang. Tu a peng deih ing ci ke in ah amau zong, Thangthang tawh duhta bek mah hi toto ahih ciang a tampi pha ding zong ut hi inteh. A peng kei zong in ah Topan thupha hong pia i cidam nak leh Siamah Siamnute khawng, Thangthangte khawng i et takteh, Topan hong thukimpih nak amau en le hang. Tua tungtawn a Topan thukimpih nak le tampi piang lel ding hi maw. Hi in ah lungdampih mahmah hang. Tua zong tuni phatna makaih kawm un ah i lungdamna i genna hi maw. Tua ahih manin ah Topan zatsak Niangnu zong tua mah bang hi in ah tu laitak ko pen na a naksep mahmahte mah tawh, Ina, lungdam huai hi, Topa hehpihna i phat hi. Tua lo, i pawlpi sungah naupang, naupai a dang amteng zong, mataw, Topan cidamna hong pia henla, cidam takin suak ziahziah ni, khangcing ni, Topa sungah nuamsa ni, pungin khang ni, halleluiah. Pasian kamciamna mah ban tampi pha ni, leimong zel ni, Topa din tecite hi ngiat ding hi a. Praise the Lord. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah, lungdam mahmah hang. Lauhuaina tampi kawmkalte sungah dengin ah zong worship i man lian le tutphah mah kikhin ziahziah i hih manin Topa hehpihna phat hang. I lauh manin hih peuhmah le biakinn i tun loh hun tampi om ding a, lau in dipkuat a phial mah le hang, Topa mah i cih tantanna pen i mailam ding pen namtui cihtakin namtui hi. Praise the Lord. Lai Siangtho in bangci, Topa na a sem nuam lo minam gam pen bangci, mangthang ding, kisia ding hi ci mawk ahi ve. Tuate ciah Topa mai a zongzongte tua hi le bangci ding, kip ding hi ngiat hi. Khangto ding hi, pung ding hi, halleluiah. Tampi pha ding, mangthang lo ding, kizel ding, thupha suak ngiat ding. Amen. Na gei-ate khatvei deihtakin maitai inla, lawm aw, eite tua thupha a ngahte hi hang, Jesu hangin ah a kilawm ngiat hi hang ei na kici ziahziah lai vo. Praise the Lord, amen. Lungdam mahmah hiam. Ko tu sun zong i biakpiakna i man ciang ahi teng mah ah worship team te na tu khawm in ah, amaute in thu gengen ka cih leh tutung ken thu ka gen leh na awng ziahziah pian kha in mata. Bangzah tan thu i kici phial zong a deng ciang thu ka gen leh no teng man amen na cih ding uh ci tete ka hi ve. Halleluiah. Ina guk le lang bang pai to tai teh ka cih ka gen suak le sagih pai ta. Ai takte hi na, nai sagih takte lawmte angkel thak teng hun khat tawm khat pe ni ei ci na. Amau zong teci pang in ah tutkhopnate sung mah khitui tawh Topa min phatna ahi zongin ah lungdam kohnate na mukhawm ka hih manun ah Topa hehpihna phat ung, Topa in hong zatsak semsem ta hen. Nungkal a ka gen man loh suangtang lina a Lai Siangtho simin, tukal Monday ni khangnote, khangno makaite bekin ah khangno khempeuh contact zo lo ahih manin ah amaute a huh dingah i sap zel, team leader-te tawh kimun, tua tengah zong a Lai Siangtho simin tawmkhat na gen in. Tua leh tuni zong tua mang suak ahi cia gen leuleu in ah, ka aw nem in teh ka cih leh na nem het lo. In tukum sungah zong ngaih pen phial ding mah tawh ko teng lakah maihzang lai ci phei ziahziah hi in, amau zong Pasian it uh ahih manin hong telsiam mahmah ding hi in ah, hong telsiam uh teh mate hi in, ngaihtang kikawk a kici mai ta hi in maw. Hi in, suangtang lina ka gen nop thu ci in ah, ua tengah ka gen khak lo zong Topa deihna hi ding ahi ve. Tukal sung bekbek khangno 70 kim ka kimuhpih mah a, khangno makaite tawh nungkal a nipi nitak kikhop tuak takte zingsang nai 1 dong tutpih mah tawh, tua pen meeting hi in ah, Monday ni ah team leader-te 12 dong i biakinn tungah tutpih in ah, tua khit takte tuni amau teng tungah zong gen leuleu ka kimuhpih te tungah tua a ngana zong gen, a lina lian ka lungsim ah mai tak cianga tua teng sung sung mai gengen mai in ah, hi in, hong pau nuam keu diam ka cih leh ka mai ahih man zong hi kei in teh, khitui luang mah in teci pangin ah lungdam hong ko uh ahih manin ah mah tawh, hi in ah tuni Topa hehpihna na phat ung. Khat veivei takte i gen ding teng i gen khak man loh zong Topa in a mun zong na koih hi mai thei. Halleluiah. Amen. Ci in ah ken na lai ngei a lemna hiam aw. Hong paupau leng. Ok, en veve ni mah tawh, ahi thei leh a dang teng mitsak leu cin. Ok. In teci panna. Hello. A cahat khangnote, Jesu min tawh mimal kim uh. Pasian hehpihna tawh kum khat in khat vei ta i neih den ahi khangno Youth Camp Seminar nei kik ta ding i hih manin Jesu min tawh a kizawn le a kizasak hi. A ni ding pen September 15 pan 17 kikal hi ding a, a mun pen Eco Venture Village hi ding hi. Tua munah kimawlna tuamtuam, swimming pool, badminton, bicycling cih dan khawng om ahih manin ah i vekin kithuah khawmin fellowship i neih nading Jesu min tawh a kizawn hi hang. Pasian in hong zatsak mahmah ahi Reverend Zelpi in 2 Corinthians chapter 3 verse 10, greater glory, a lianzaw vangliatna thu tawh thusinna hong neihpih ding ahih manin lungdam le lawm mahmah hi hang. Seminar hun sungah um nang khawl nang le an man tui man hong kila lo ding a, ahi zongin bus man pen RM 10 hong kila ding hi. Tua lai-ah a pai mimal kim seminar coat a hoih mahmah T-shirt khat hong kipia lai ding hi. Khangno kum 14 tungsiah kihel thei ahih manin a hun lapin khangno makaite tungah min nong piak nadingun hong zasak nuam ung. A zenzen in pawlkua pan hong pai ding na hi a leh lutman hong kigen ding ahih manin vaisaite tungah a hun lapin hong zasak in. Lai Siangtho sungah Pasian tawh kimukha mite, a kisawlkhate, Jesu a lawngkha a ninte damna ngah, mittawte khua mu, bengngongte khua za, hancipna a ngahte in ah suahtakna ngah uh. Tuni i nuntakna sungah na tuahkhak thuaksa, na vaibing maw, ahih kei leh i sunglam buainate maw, bang vai bang vai ta leh tuni in ah Jesu Khazih sungah tuni in lampi om tawntung hi. Suahtakna om hi, vangliatna om hi. Lai Siangtho sungah mite bek hi lo, nangmah suahtakna na ngah nadingin ah Pasian lawnna, Pasian aw le Pasian hopihna i ngah nadingin ah hih khawmpi ah kimukhawm ding hi hang. Na vekpi in ah thupha ngah dingin ah Jesu min tawh tuni in hong zawn khawm ing ei, Topa thupha. Hello, Nu Niang, hun nong piak lungdam hang ei. Lungdam sem ei. In nang na nupi kei ta cin ah hun nong piak lungdam mahmah hang ei. In ah nang ZCA ah na kihel kum bangzah pha ta ding ei a? Ka kihel hih biakpiakna lam maw? Worship bang ka kihel hi leh, kum 9, kum 10 khawng bang lut ta ding. Ngen ah pawlpi sung ka lut lian hi leh kum 12. Wow, kum 12. Na sia mahmah ei. Tua sungah lockdown khit i khangno thusinna nang bang tan kum bangzah hong kihel thei na hia? Kei bang a tam kum sim bang kihel phial maw? Ok. Kum sim na kihelna sungah nang manpha na sak diak le tua kum nuamsa ngei na cih deuh om dia? Tua dan gen ding lian bel thei khang, kum sim bang a le siate hong makaih dan hong kibang lo maw, i thusin zong kibang lo. Tua ciang, ei hi level tawh kizui a pen siate zong makaih in maw, kum sim ei a ding pen khantohna om sa hi. Ok. Tua hi leh, nang 2022 lai a masa pen kihel ci le cin tua sungah nang manpha na sak deuh le tua kum a nang hi thupi na sak diak om dia? Aw, thupi ka sak hi leh siate mate, Sia Lian No, Sia David Lian No le Sia Mung No hi na, i tua ong ge amau tungtawn panin ah ka thangah hi leh kei bang hi na maw, siamna ci zong nei velval lo e maw. Tua ciang kivakna ci dan, uk luat ci dan nei lo e. Ahi hang a tua i neih kei phial le zong mate, i ngimna en i talent bang ci theih ding ci dan a siate nong gen e maw. Ina gentehna pawlkhatte hi leh music uk, la uk ci dan mate, i pen i uk mel la om lo. Ina tua dante a ding pen tun gentehna na i sep le zong i sepna hanciam leng tua pen, i hihna i sepna khat ah nuamsa, nuam i sak nak le ei a ding maw, tua pen i kivakna maw, ong hi lel ding hi cih tua pen thangah hi. A lawm zon zia nang bang ci nam ua Sia Mung No tung pan a i zak thu? Lawm zon zia kihopih a nei lo bel hi lo maw, kihopih bel nei a hiang hi a pualam pan zong Sia David kiang zong gen ngei a maw ken. Kum 20 ka cin ma pen lawm ngai lo ding. Ina worship sung zong ka kipiak laitak hi na, tua ciang backup a maw ka kipiak laitak hi na. I biakpiakna pen nawngkaisak thei cia ci lawm zong ngai lo e maw. Ina tua pen, tua kum pen 22 kum pen lawm ngaih zong ka kipat sawm hun ci ni. Ina bang a le pawl siangtho kitenna le siangtho kiten lohna cih dan khawng maw, ina pum khasuahna cih dan ahi zong ka tel loh tampi om e maw, tua tengah zong dong thei na, siaten zong kitel taka hong gen maw. I lawm ngaihte tungah, khat tungah i cihtak nak le pen i lawm, i pasal tungah mate, tua i kitenpih ding tungah i cihtak nak le pen amau hi muanna ngah ci e maw. Tua i ciangah i khangno hihna sungah, i lawm ngaihnate sungah zong mate i bang a le lawm ngai zilzul cih dan zong hi lo a mate, tua ciang i kingaihpih peuhpeuh tawh omkhawm cih dan zong i hih loh ding maw. Tua zong bang a le hih thusinna pan maw kei bang ka tel thak hi, tua pen ka letkip mahmah khat hi. Ok, thupi mahmah i khangnote dingah tua a om zon zia a thupi pian pen khat mah hi ei. Lungdam ei le hun nong piak. Lungdam sem ei le. Hello, pianten hong dam hia? Topa thupha tawh lockdown khit zawh khangno thusin kum li i neihna sungah nang bang teng kihel thei na hia le bang kum teng? Kei 23, 24, 25 na kihel thei ngei. Aw, tua le tua na kihelna sungah bang kum a pen thupi na sa pen a le nang nuntakna sungah dingin? Kei nuntakna sungah bel kei bel vekpi a thupi sa maw. A iang pen nuam ka sak le bangci zong ka thangah deuh a pen 23 kum hi maw. Ok, 23 kum ahih leh, 23 kum a i thulu bang a hia le? His Image. Ok, His Image sungah nang i nuntakna kikhel deuh, nang i kilam thakna lian bang om tam? Kei kilam thak le kei thangah deuh a bel upna cih pen maw. Tun upna cih a cih pen a thangah pen bang hiam cih leh ei mi, ei Khristian te mate. Tua tak tengah pen upna pen thei in ah ciang a hoihsa maw, thukim maw. Cia zong bang ci diam, i neu tung pan a khat cia hoihsa thukim tua ciang tawh kikhawl maw. A iang pen tua a Pasian sungah a kinga le tua Jesu sungah a kinga lian pen mi bang ci diam sim thei ding na om maw. Za ah pen bang 20, 30 percent hong bek bang mi na kinga zaw maw. Tua bel kei bang thupi sa. Ok. Tua sungah khangnote ding e le manpha na sak deuh a om dia? Tangthu khat hong ngen maw sia, sia pan tua tangthu ka thangah mah bang hiam cih leh siavuan khat piangthak cia. Tua a piangthakna pen bang ci diam amah, gentehna a lawmten san nuam ci ni. Thu khat na dongin bang na ci hiam cih leh nang piangthak ci leng, tua na piangthakna pen gentehna nang mi khat khuaiseina mate, at khial in ah, a mi pen si ci ahi phial zong mate, bang lo khat hong piang dingin tua ciang pen nang na khan sungah nang bek om ding mate. Tua nang bek a om ciang amah a yet tama dan a bek hah siavuan a iang maw. Tua tak tengah zu khat om ding tua dawn hong kici leh na dawn diam cih pen a lawmten dong maw. Aman pen dawn mah ning cia pen. A hiang pen kei bek om lo ka cia dawn lo cia maw. Bang hiam cih leh Kha Siangtho in hong ompih den hi cih tua bel kei nuntakpih le mate, kei mai bang ci diam ka mangngilh thei vet lo thu khat hi ei. Ok, thupi mahmah ei mate. Khazih lim le mel sutna taktak tua munah kilang cih i thusinna zong tua kituak mahmah ei. Tua munah le kimawlna khawng khangnote kilawmtatna thupi na sak deuh a om dia? Thalkap nuam sang ei. Thalkap ziahziah kidem ngeingai maw. Cia kingak lili khat khit khat thal khat bek om cia maw. Tua nuam sa pen ei. Hello, Biak Khai, nang dam hiam lawm? Dam ning ei, Pasian thupha tawh. Nang Malay inn hong tun zawh sawt na? Kum 3 khawng hi pan. Ok, kum 3 sungah khangno thusin kum bangzah teng kihel thei na hia? Nih thum nih li kum kihel. Ok, nih thum nih li le tua nih thum nih li sungah hi le nang na thangah deuh kum a om na? Om mai. Nih li kum Sia Lian No tawh zang lai hi. Ok, Sia Lian No tawh. Tua kum ah i thulu ahih leh bang hia? Picing ngah pah matut hoih ci. Ok, picing ngah pah matut hoih. Tua munah Sia Lian No tawh ci leng nang i nuntakna sungah manpha na sak deuh khawng om dia? Tua sungah hi leh a tomno hi leh, picing ngah pha ngah hoih i ngah theih nading pen Pasian tawh kimuh masak kul, tua Pasian i muh pen i sungah hong nuntak phot kul hi cih, tomin tua teng gen thei hi. Ok. Tua leh tua sung pan nang i nuntakna ahi lo midang tawh na hopsop ding om dia? Om mai, thu bel tampi om. Pasian i hong sapna maw zong hong kitelsak cih khawng hi na, tua ciat nga ngen hi na man, calling nam nga maw, calling, Pasian hong sapna nam nga. Nam khatna hi leh bel calling hi na, Pasian hong sapna. Nihna hi leh connection, Pasian le mi tawh i kizopna. Thumna hi leh confident, talent i neih, talent neih nuntakna maw. Ok. Ciang lina hi leh character, ei sungah om ngiat nuntakna. A tawpna hi leh pen consistency maw, khawl hi lo, a khawl hi lo, a tatsat lo a nasemte cihna hi. Ok. A nak thupi mahmah hi sungah, Sia Bible a man ka hong sim tanin ah C5 cih khan tanin ah tua sungah thupi mahmah hi teng mah, i nuntakna sungah kisam teng mah hi. Tua khit banah nang i nuntakna na zuih deuh a khawng om dia? Zuih deuh. Om mai. Tua tungah bel a thupi mahmah, kei di zong thupi ka sa. Hi na, tua zong hong hawm sa leng. Thu thum pen a man hong vaikhak lai na. F tali cihna maw. A Mangpau in bel hong lo siam bawlbawl kha ngen a, ei lai in hong gen leng. Mangpau ka lo siam pen hong lo mai leng. Feeling hi na lungsim i ngaihdan maw, kiphalna thu, thu lunglutna, nihna hi leh thutak thuman upna, tua teng tawh i nuntak nak leh bel kin mi nuai a kiom lo ding hi cih khat maw, tua leh thanemna zong tawmtum ding. Ok. Na thupi mahmah, tua nong gen pen F3 pen feeling, faith, faith cih khat mah te. Ai, na thupi mahmah, tua pen ai nuntakna sungah ding a kisam mahmah leh tua munah i thusinna a manpha teng lian mah hi. Tua munah khangnote tawh kithuahna i leh nop na sak deuh khawng om na? Nuam, ang khin a tuibual nuam sa. Tuibual an nek nuam mah te. Kia lungdam ei leh, tua man mang leh. Hoi Cing, i kimuh theih lungdam hang ei. Kei zong lungdam ing ei. Nang Malay nong tun zawh a sawt ta hia? Kum 2 hi ta ei. Ok, kum 2 sungah nang khangno thusin bangtan nong kihel thei a le? Khangno thusin maw, nung kum 25 kum kihel thei ing ei. Ok, nung kum 25 kum nong kihel thei le, tua kum i thulu bang ahi a le? I thulu maw, vantungah na min a kigelhna hiam cih hi ei, Sia Hallelujah sum tawh maw. Ok, tua sungah hi leh nang i thangah deuh le nang i nuntakna kikhelna khong a om hia? Thangahna hi leh maw, Siapa hong kem khiat, hong gupkhiatna thu mah bangin a maw, Jesu pen, Jesu hong tatkhiatna thu, lungdamna thu pen a thak kei hi leh bel gupkhiatna, gupna pen ka sangsa maw, khamuanna ka neihsa hi na, ahi hangin ah tua ka khamuanna pen a thak a maw, lungdam kik semsemna ngah ing ei. Ok, lungdam hang ei. Mimal tampi 20 val in zong tua dan mah Jesu gumpa honpa a thakin muhna, muh kum ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tua sungah ei leh khangnote kithuah zia khong nop na sak, ahi zong nop na sak loh khong om hia? Nopsak loh bel om kei maw. Nopsakna hi leh bel tampi tak om ei. An nek ma i kimawl teng maw, a diak a kei bangin a khasat nuamsa. Ok. A khasat nuam kim mate, kimawl zia tua ciang zong sum tampi bia i bawl ahih manin ah nuam kisa tek ei, ken zong nuamsa ing ei. Lungdam ei, kimu thei. kote hong paikhia tosak kei in. Hih in ah ka nuntakna a thak in ah hong lawng mahmah hi. Topa in hong hopih hi. Khatvei tak ciangin ah nang loin i cih pen, zan a na hahpih pen Pasian mah ahi a, ahih kei leh hua teng a gal pek a omte khat ahi a, nang loin u aw hi zo mahmah keng ei. Nang loin ah kei nuntak ngap keng ci kikhen zawh, kal khat zong pai nai lo a, an an hek zah mah ne kik lel mah ta. Nang loin kei nuntak ngap keng ci, nak nuntak lua kisa a, a zing ciang mahmah mi nga bang na hopih khin e. Tuni in ah i hih theih lohna taktak pen Topa lo ah eite pen a hi thei lote hi hang. Tua ahih manin ah, nungak khat kiangah, tangval khat kiangah, ahih kei leh mi thupi, mi ulian, midang khat kiangah nang loin na cih sangin, Topa aw, nang lo ah maw kei hi thei lo phadeuh hi ing ei, a ci dingin Topa in thupha pia hen. Hih tengah Israel mite Pasian mai-ah pawlkhat a sia in na gamta hi. A tunglam i et tak ciangin Topa nak heh mahmah hi. Israel mite tawh paikhia to nawn lo ding, paikhawm nawn lo ding, Moses mah tawh pai lel ding. Topa nak heh lua mahmah ahih manin hih thu gen hi. I hun sawt ta ahih manin ah a tom nawn hong gen ning. Ahi zongin Moses in ah nang nong paipih kei takin ah kote in thupha ka sanna uh leitung mi khempeuh in ah, keimah le nangma mite ka tununna uh pen kote tawh nong paikhopna hi lo hiam, Topa ci ngeungau e. Thupha ka sanna uh pen nangmah kote tawh nong paikhopna hi lo hiam, nang hang hi lo hiam Topa, i cih ding pen Topa deihna ahi ve. Amen. Nang nong paipih kei leh bang hi a ka lam paina uh a mawkna hi lo maw? Hua khua khat ka sim uh zongin, hua gal khat ka tung uh zongin Topa aw, nang loin ah bangmah a thupi om kei. Nang loin kote a gualzo thei hi lo hi ung. Nang loin kote hi thei ngiat lo hi ung a ci ahi ve. Tua hi ciangin i nuntakna maw, hua gam thumna i tun tak cianga tua gam thumna lo tawh a hi thei lo cih bang hi lo in ah, Topa lo tawh bang gam bang gamah i om zonga a hi thei lo hi zaw bek ahi ve. Halleluiah. Hua tenga zahnak lianga, laikhaka zahnak lianga, i mu thei lo lianga na ngaihsut midangte tawh hi peuhmah lo hi e. Topa tawh hun la a, Topa kei maw nang lo a hi thei ngiat lo na cihna ka leh Topa in nungak tangvalte na khialh loh ding, nang hong vuavua loh ding ahi zongin, nang hong awlmawh loh ding, nang thusim loh ding, zi pasal khong pia loh ding ahi ve. Halleluiah. Topa hih, aw, ka lawm ngaihna zong nang lo in ah, zi pasal ka zonna zong nang lo in ah na cihna ka leh khial ngei lo ding na hi ve. Tua hi lo a, u, u, nang lo in maw na cih leh, nang lo in maw khang cia ding ahi ve. Topa nang lo in ah, aw, ken a hoih pen zong tel keng ei. Koi pen tawh kei kituak ding zong thei keng ei. Aw Topa nasep, hih sipuai hoih leng a hoih tam, nang lo in ah ken bangbang ka sem zongin ah lawhcinna, nuntakna taktak om kei Topa, nang lo ah kei hi thei lo ci ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nang lo in Topa, hih tengah Moses in ah Israel mibup adingin nang nong paipih kei takin Topa bang ahi a, kote in thupha ka sanna uh, mite sangin ah mite tungah ka tungnunna uh bang hiam, a khiatna bang om mawk hiam? Sum le paite, gam khat khit gam khat pai a, a galzawhnate uh, mi tampi a phaknate uh, tuate pen Moses in thupha a ngahna, Topa ompihna a ngahna mu lo in ah, Topa ngiat amau tawh a paikhopna, a tonkhopna, Topa amau tawh a paikhopna pen aman mite sangin kote in thupha ka san zawkna uh, ka tunnun zawkna uh hi lo hiam na ci ngeungau ahi ve. Amen. Pil pian le hang thunget kisam nawn lo ding banga, hau khin pian le hang a Topa a kisam nawn lo ding banga kingaihsun zanzan thei ahi ve. Ei hanciamna bek khong kisa, ei hoihna bek kisa, ei hihna bek kisa, ute naute, Topa lo in a kip leitungah om bek kei. Topa in hopih ngiat ta hen. Tu sung teng zinling ziahziah maw, taw 747 ahi zongin ah 7.5, 7.7 ci a kipan gam tuamtuam ah Cambodia khawng, Indonesia khawng, tua tak ciangin ah khat pen bang ai ta, tua World Cup sungah a ling pen a kipan ahi zongah Venezuela ina, Venezuela, tua khawng ahi zong gam tuamtuam ah zin na ling kawikawi e. Leitungah a kip dingah a kilam innte khawng cim ziahziah lel. Na sum khol cih taka khol a, inn hoih pen na lam zongah second tomno sungah a cim thei lel e. Ahi zongin Topa nang hong paipih a, Topa tawh i hihna ka leh na nuntakna pen kip mahmah ding hi. Halleluiah. Topa ei tawh hong pai nak leh maw, midangte in hong nusia mah hen, Topa ei tawh hong paikhop nak ahih leh, Topa aw nang loin na cih tentan nak leh na sikkhial nading pan hong kem tawntung ding hi. Amen. Paisuk vat ni in ah, hih tengah Jacob nuntakna i et tak ciangin Piancilna a lian 32, a neu 22 panin 32 kikal mah i etsuk takteh bang kimu hiam cih leh Peniel ah Jacob le vantungmi Topa a kilaina mu thei i ve. Zanin ah a zi a tate nusia phot, mun khatah gal khatah koih phot, a nasem teng a gan teng koih phot, amah mun tuam a va pai. Tua tengah Topa tawh hun la thu ngen. Topa aw, mataw, kei thupha nong piak kei leh ci tentan mawk ahi ve. A leitung lam pan en lehang gan tampi tak tawh a paikhia, neihsa tawh a paikhia, nasem nei a, a honpi a paikhia ahi ve Jacob pen. Ahi zongin ah Topa tungah thu na ngen, na kiko tentan in ah kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding ci tentan e. Topa nang lo a kote hin gimnam peuhmah lo, kote khuasuak lo ding, kote nungta lo ding, nangma thupha lote kote kip lo ding ci-a Topa a len tentan ahi ve. Amen. Halleluiah. Leitung nate muanin ngaihsun peuhmah kei o. Hong it pen in a ci pen in ah zong hong nusia thei ahi ve. Tua bek tham i muan mahmah innkuanpihte zong ni khat ni takteh a bei ding hong nusia ding mah ahi ve. Hong it nawn lo, hong ngai nawn lo ding cih bek hi lo. Hih leitungah luah ding kuamah om peuhmah lo. Tua i nuntak sung khempeuh le tawntung a dingin a muanhuai penpen Pasian bek ahi ve. Tua ciang nang loin na cih pen Topa nang lo a na cih tentan ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih ka sum teng tawh hi leh muanhuai in ci na cih leh maw, minute tom khat sungah a bei ziau thei mawk ahi ve. Tua ahih manin Topa aw nang lo a ko innkuan bangci khuasuak mawk ding. Amen. Jacob pen thupha a kipiak matan a khelkom kisuksakin nasa mahmah in len tentan e. Aman a let tentan pen kua? Nasa mahmah a len tentan Topa. Ama let zawh mana thupha a ngah maw? Hi lo. Topa a lunggulh tinten mana Pasian thupha a ngah ahi ve. Halleluiah. A khelkhom kisuksak nasa mahmah. Amah man bang gen? Aw kei Pasian tawh kimu in hong kihinkhawi lai ci ahi ve. A up tentan man, Pasian a lunggulh tentan mana a pom tentan hi na, amah kisu nuam le pen kisu zo lua. A kihinkhawi ahi lam thei ahi ve. Amen. Ama hatna ahi lo lam thei. Ahi hang bangci a lungtangin Topa khah nuam dek lo. Topa nang lo a ko innkuan hi thei lo. Ko ka maban uh hi thei lo. Topa nang lo thupha nong piak kei leh cih pen a let tentan ahi ve. Halleluiah. Online khawng a kote nge pia tua, tua, tua. Hei ka thu ka vai uh bang cih tia kiko hi lo. Topa ci tentan ding. Amen. Huate nong tua ci, huate nong tua ci, tua ci, tua ci. Tuate ah i awte ngaihsak kei ni. Dai lel ni. Topa tungah i aw ngaih phatakin khan ni. Halleluiah. Awngkhia ni. Topa khe pom ni. I pomna pen bang ei le ei a hi zo lo hi ve a. Hi thei lo hi ve a. Gim pahpah, tawl pahpah hi ve a. Kip ngei lo hi ve. Dengmah lungdam nui siasia a dengmah tak ciang a, ci kik ke. Mataw. De halleluiah ci kik a dengmah tak ci ke mah hi. Topa lo a hi thei ngiat lote hi hang e. Tua ahih manin ah na pom na let pen Topa aw nang lo a kei hi thei lo. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa nang lo a na cih nak leh thuakzawhna a kisamte thuakzawhna Topa in pia ding ahi ve. Mawhmaisak ding a kisamte mawhmaisakna Topa in pia ding ahi ve. Thu na ngen na kiko na ngah matan Topa in hong zawhpih matan nang na min hong kilaihsak thupha hong kipiak matan maw. Topa nang lo a ken maisak zo vet lo. Khatvei takte thu ka nget tak ciang Topa kei bangmah hi lopi kiphasak pahpah zong gen zel ka hi ve maw. Ci zel ka hi ve. Zan a thunget zan i khathak thunget tawh kizom to suak ahih tak ciang a thungetna pai toto in ah i khathak pawlpi thak ah khathak thunget ni thum pen maw. A san i ni zan tak ciang zong thu ngen tua mah tawh pai to suak ahih ciang a thunget kawm worship hih kawm a pai to suak in tua leh ka lungsim sungah bang om lo mahmah hiam cih leh Lucifer dawimangpa a kisuahsakna, Satan a suahsakna tua hong suak lo mahmah ahi ve. Tua thu khangnote tungah tua zan gen cih taka gen. Tua khit tak ciang tu kha sung teng koi ngaih kawikawi le i siate tampi takte in online ah kiphatsakna thu nakpi taka kigen ziahziah za. Aw Topa deihna hi ding ci ngiat kai ve. Zanak thungetna amau teng tungah ka lungsim hong suak luang gen ning ci a, sawtpi tak ka gen ahi ve. Gengen Topan suaksak mawk ahih cianga thangtatna Topan zadah maw zadah lo nak zakdah mah e. Guktaknate e, zukhamnate e, mataw e, zulhtatnate e, Topan a mudahna mudah peuhmah e, deih vet kei e. Ahi hang khatah i phawk dingah kiphatsakna, kiliatsakna kei ci-a dengmah in zong worship te tung gen ing. Ei a lamlam a phatphatte, zu dawn kei mang, lungdam hang, Topa hehpihna hang hi, Topa phat ni ci kai ve. Thaikap kei hang, tuamtuam hih kei hang, lungdam huai lua hi, Topa hehpihna hi. Ahi hang tua kawmkawm mah in, i lam kawmkawm mah i manghilh, i koih ziauziau, mataw thupi a i sim loh khat pen in i theih loh kikan kiphasak pahpah hi hang ci kai ve. Kiliansak pahpah. Lucifer pen vantungmi Michael, galkap mangpa Michael nangawn in ah Moses luangtung tangah Pasian in nang tai ta hen ci. Amau kuli nangawn a tai ngam lo hi ve. Pasian nang thuhilh ta hen ci. Ahi hang a bang hanga Satan suak mikmek? Kei, kei, kei cih thum, a lungsim sungah thum vei kei ci a kilawh kiphatsakna in Pasian gal suak zen ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute maw, ka hun man dek ta hi. Ei, hoihtak na ngaihsun un, na ngai un. Pasian i phat kawmkawm mah in, ka thungen kawmkawm, Topa ministry khawng i pai kawmkawm mah in ah, i theih loh kikal in ah, kei om kei leng, kei hih ci, kei tua, tua i cih pen i theih loh kikal ah na lian mahmah zel ahi ve. Tua hong liat takte Kha Siangtho in mun ngah ngiat lo. Topa tawh kilem ngiat lo. A lian ding pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. En pen ei om lo a a piang lo ding sak e. Elijah in bangci thunget, Topa Israel mite sungah na kamsang kei bek a siangtho om lai ing a cih leh, Topa in bangci dawn ziau? Milim mai-ah a kun nai lo bangzah om lai ci Israel mi sungah? 7000. Nui hiuhiau. Lamah nang thei luate na kisesen dua. Pasian in ah Elijah pen kiphasak, na gen kei, kihisak kei e maw. Topa kei bekbek a cih leh Topa in dawng ziau. Nang lo mi tam luat. A nuai-ah tuaksuk lehang Elijah sathau a nilh ding a, ama za a laih ding. Elijah a hingtangah kilato ding, Topa in ama tungah thu gen ta. I gen nopna bang hiam cih leh, i kiphatsak leh maw, Topa in midang ei sangah siam zaw zong na khauh lua lai lel hi. Amen. Amen. Khangnote Topa thupha tawh tulai-a naupangte pil in siam in cim thei mahmah mah tawh. Kiniamkhiatna khawng kisam hi hang. Thuak zawhna kisam hi hang. I pil mahmah, i siam mahmah semsem leh tuate na kiphatsakna, kiliatsakna, Topa tawh a kigal mahmah kihihsakna pen tungah hong tun thei pahpah zel ahih manin, tua mun i tun loh nading Topa nang lo a kei hi thei kei veng aw. Ka nungak tangvalna zong ka kep zawh nading nang bek mah hi ve cin aw Topa. Halleluiah. Hih hauhnate, nangma nong piak thuphate ka kep theih nading nang lo a kei hi thei kei veng aw. Praise the Lord. Nang tawh la ka sak khop kei leh kei nel ngiat lo, kei bangmah hi lo, Topa i ci ngiat ding hi ei. Halleluiah. Topa hi kei leh innkuan sung khawng deihsak takah i thugen pen bang ci? Hong kining peuhmah hi, bang hi lel takah leh ci. Topa lo a hi leh en zong i thuak zo tuan na, thuak zo peuhmah lo. No khawng kideihsak zenzen sam, na ut na nuam uh suak vo cih khawng om thei hi ve. Topa lo in ah piang lo hi. Topa na hopih ta hen. Tua ahih manin hih tengah Jacob in ah thupha nong piak kei leh hong khah kei ning ci. Na sa mahmah pi na le dai maw? Khitui luang ngiungiau in na ngah mateng in ah, Topa kei nang lo a hi thei lo hi ve, nangma aw ka zak lo in ah a ci dingin Topa in hong hopih ngiat ta hen. Biakinn na pai veve, Topa keima nangma i lawtna ngah lo a kei bang hang ciah mawk ding? Kei a hawmpi ah bang hang ciah ding? Nangma lawtna lo tawh kei nungta zo lo ding hi veng. Nangma i hopihna lo tawh kei bangci kalsuan theih mawk ding? Nangma ompihna lo tawh kei khuasuak ngei kei ning ei Topa na ci ta in. Tuni in hih tengah en ni, nang lo in Topa. Halleluiah. Nang lo in Topa na cih laisiah leitungah na hih pente nong taisan kha ding, zong nusia kha ding, zong beimang kha mai ding. Ahi zong Topa nang lo in na cih laisiah na khituite nul zo ding hi teh. Topa nang lo in ah na cih nak leh Topa in thangguan ding hi. Khatvei takte ei tha kimuang thei hi. Hih zo pian leng Topan thupha hong pia pian leh ka thalawh sau hi, ka tua si sau. Tua na thalawh zawhna zong Topa hang hi ve aw. Halleluiah. Tua tak ciangah Topa hih ciang ka tun zawhna zong nangmah bek na hi. Tua ahih manin ka maban uh zong nang lo kei hi thei lo Topa. Aw Topa nang lo in hi thei lo. Hih tengah tua zan na min bang hiam kici lian? Jacob. Tuni a kipan nang Jacob kici nawn lo ding, Israel in kici ding. Halleluiah. A min kilaihsak. Zanin Topa a buancipna, Topa aw nang lo a a cih tentanna in ah a khang tangthu a vekin kilumlet mawk a ve zan khat thu a. Topa in minthanna ngah ta hen. A lauh mahmah a u Esau a nasem galkap 400 tawh pai hi mawk hi ven. Esau zong thupha na sang mahmah mawk ka hi ve. Mi 400 nasem nei cih mawk pen mah tawh en khat zong i nei zaw lopi. Pai lian, lau mahmah, ai hang a maitang kituahna sungah bang thu piang? Ama dingin a lauh mahmah pa pen a upa ahih mah bangin a pa gamteng thupha piakna tawh amah paikhia mawk ahih manin ah a upa in zong a thah dingin a zonzon hi. A thah nading thu a genna a nu Rebekah in a zak tak ciangin ah dah lua ahih manin ah Jacob a paikhiatsak ahi ve. Tua tak ciangah Jacob in zong lau mahmah, a upa Esau tawh kituah ding. Mi 400 tawh hong kuan a cihte lau mahmah. Lau mahmah in kibubu lo. Topa mai-ah pai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na mai-ah na kihtakpih thu tampi om mai thei. Vai tampi om mai thei. Maw, lau mahmah i cih ciang pute bekbek na ngaihsun lo ding mah tawh. Thu tuamtuam, vai tuamtuam om mai thei. Nang ci le sa tawh a na ngap vet lo om mai thei. Na hinsai ngam vet lo tampi om kha mai ding. Ahi hang Topa nang lo in cin na kibuan tentan lecin nang a dingah thu siang pai zong thu hoih pen a Topa in laihsak thei lua hi ei. Praise the Lord. Hih tengah Moses in ah Topa aw nang lo a nang tawh lo in ah kote bang hang paikhia mawk ding ci a a kikona pa pen eite biak Pasian mah hi ei. Halleluiah. Ei, Jacob in ah thupha nong piak mateng ci a, a khe pan a len a a pom tentan pen tuni a ei tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian, eite biak Pasian mah hi ei. Praise the Lord. A dang hi peuhmah lo. Midang kua dang zong hi lo. A kibang Jesu hangin i ngah i neih tua upna a nungta Pasian i uppa na hi mawk hi lo hiam? Ute naute, ute naute, tuni takin ah tua thu lian hi kong gen lo. Nang loin Topa ci tawntungin. Na sum muang kha ken aw. Minute khatin bei thei hi. Second khatin bei thei hi. Tunte mi pil mahmah. A game bang i ki kei zonga, ling khat khawng mek khial kha lehang i bank sunga sum om khempeuh Topa thupha tawh ei bel i lungkham luat nading om lo. Mate. Bank sunga sum om khempeuh amau i account i number te a tuamtuamte i gen kul lo a vekah a heuh siang thei hi ve. Ei bel, ei bawl ngiat, i code number zong mangngilh lai. Buai mahmah lai. Bangbang ahi zong Topan ngit hi. Halleluiah. Okay, hih sungah en kik ni. Tuate khawng a bei ziau thei hi. Maw. Tua ahih manin ah tuate khawng a bei laitakin ah zong Topa nang lo in na ci veve lecin na tha hong dim kik ding hi. Amen. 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 Nang lo in naunau, nang lo in u a hin ngap keng na cihcih le maw. Hong kinusia lel mai thei ahi ve. Topa nang lo in na cih leh a hoih pen Topa in pia lel ding. Amen. Amen. Ngasa le tui kikhen thei lo. Tui om kei leh ngasa nungta zo lo. Tua mah bang Topa om kei leh eite nungta zo lo. Eite nungta thei lo hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Ngasa in tui a kisam mah bangin eite in Topa nisim hunsim vai khempeuh kisam den. Bang hang hiam? I nuntak ngakna hi ven. I nuntakna bulpi hi ven tua Topa pen. I bulpi, i mungpi hi ven. Halleluiah. Tua ciang Topa aw nang lo a kei le ka innkuan hi thei peuhmah lo. Hih sumte hang hi kei vaw, sumte kisam aw kisam lo, kisam pilna kisam aw kisam lo, kisam. Tuate a zek siam, a kep, i kep siam theih nadinga Topa mah a kisam hi leuleu mawk hi. Halleluiah. Tua ciang Topa nang lo a kei bang cih mawk ding. Hei! Lawm, Topa lo a nang bang cih mawk ding na kici sin ua. Halleluiah. Praise Him. Amen. Mawtaw i hawl takteh dat siam lo a mawtaw pai ci bang om thei dia? Pawlkhatte in om thei ding, battery tawh ci ding e. A battery kituan kei zel le a kipai thei dia? Datsi battery. Bang mawtaw, bang mawtaw hi zongin ah, A battery tawh paite battery om kei le pai thei tuan lo. Mah tawh. Battery tawh paite kideih mahmah. Ahi zong a kum 10 khit takteh mi mihaute in bel kum 10 ciang laih ziau. A siat mah laih in a zuak, a kiman a zuak ahi ve. Ei bel kum 10 khit tak ciang i puah nading tawh buai tak ciang a battery te deih mahmah in kilei ngam lo. Ahi na, no teng bang mukhol kai ve. A lei zo lo hi lo. Kum 10 a ding na ngaihsut a lei ngam nai lo. Grab sap pen maw, a taktak boss te dan ahi ve. Mihau mahmah te na driver ding mi cia le khasum pia e. Nang pen tun khat sam in ah na deih penpen. Ka lamel pian hi na cih leh block kik. Cancel kik. Ata, cancel kik. Na deih pian. Hoih pian, hih pen. Nupite zong, sen tangval khat hi, confirm. Cancel lo tong. A mel a vom pian, khamul tam pian le lau hi ciang a maw. Hi na. Tua pen a taktak maw. Kei mawtaw nei bang khong ci peuhmah kei aw, tua pen a boss te dan hi maw kai ve. Boss te bekin a zang zo. Boss tampi tak tawh ka tukhawm ve leh na kici sin ua. Datsi la thun kul lo. A pei kitam le la buai kul lo. Agency ei tawh kisai lopi. Hai na. Ngehsak pia le star khat bek pia lai. Hih pa, ci lian na ta. Report ding. Hai na. Pasian tate ahi lo lo report kei un aw. Bad comment khong pia sese lo ding. Koih ziau lel ding. A migilo tuam deuh le bel thu tuam ci mai ni. Ci toto lai ni. Ok. Ni ci pak. Ni ci pak. Bang a ni ci a pan kici. Ya, Pa Khaite, acoustic tum Pa Khaite bang amau mai nuai hi na, khuathak lam hin. Ko khua tawh bang, ya, siapa bang, ka om ngei ci na thei ding ahi ve. Mai nuai ah, Father te uang ah, mah tawh. Ni cia, kicin hun ah, dim zihziah, pak zihziah e. A yang, ni koi pan a suak hiam ci thei nop leh, ni ciate ngatna lamlam pan a ni suak ahi ve. Bang hiam cih leh, bang a ni cia pan kici hiam cih leh, ni a suahna ni vang tawh amaute, no suai nungta in hing e. Tua ciang ni cia pan, mah tawh. Hin a Mangpau a bang ai ta, sunflower, hi ziau ve. Senpau a bang hi lai. Singkuling maw. Ok. Hi na, ni cia pan. Ei pau a zong bang. Ni cia pak, hi ziau ai ve. Haksa lo mah tawh, ni cia pan, ni cia pak. Hi na. Hi mah lo maw. Ni lo a nungta lo. Ni a ngat, ni a suahna lamlam pen ni cia pak te na nga in a tua tawh nungta in. Mah tawh, hi na, hong pak lileh. Ok, gen nuam hang. Tua mah bangin ah eite zong Topa lamah, Topa lamah, Topa mah i cih tawntung ding a kisam ahi ve. Na hin nading, na nosuah nading, Topa lo na hin nading om lo. Topa lo na nosuah nading om lo. Topa lo thathak na lak nading om ngiat lo. Amen. Thahatna i ngah nading mun pen koi ah? Topa kiangah. Kipna i ngah nading pen koi ah? Topa kiangah. Nuntakna i ngah nading pen koi ah? Topa kiang bekah om ahi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua hi mawk hi. Mawtawte, datsite, battery-te hong bei mawk leh pai thei lo hi mawk ahi ve. A pualam a hoih kei hanga a pai theihna, pai thei lo. Lemvet lo hi mawk. Tua mah bangin ah ute naute, eite zong Topa lo tawh i mailam kinawt thei lo hi. I mailam i kalsuanna Topa lo tawh nungta thei lo ding. Tua ahih manin Topa aw, nang lo a kei hi thei lo ci ngiat ni. Nang lo in ah Topa, hua pen hi lo, Topa nang lo a kei nungta zo lo, hing zo lo, ni khat bek nangawn nangma aw nem ka zak loh takteh nuamsa kei lua ing Topa ci ngaungau mai ni. Amen. Tua hi peuh leh Topa tungah na kikoko lecin hih Lai Siangtho mal khat na simna nangawn ah, mah tawh, Topa lawnna, Topa hopihna aw nem aw thak za den ding hi teh. Amen. Amen. Ei le ei khawngah i hih teltal i ngaihsut ngelgal tak cianga lawnna khawng kingah thei lo ahi ve. Kiphatsakna, kiletsakna Topa tawh kilem ngiat lo. Pasian galtun lian. Lucifer, Satan, suak mawk. I theih loh kikal, zu dawn lo, zatep lo te zong, thaikap lo, a tuamtuam bawl lote zong ngaihsun ni. I theih loh kikal kiphasak pahpah hi hang. I lam kawmkawmte ci pan kawmkawmin kiliatsak nang lut pahpah hi. Jesu min tawh nial, halleluiah. Tua bang tun takte, ei Topa nang lo a kei, ei ka laisai lianpi na phamawh kei, maisak o ci pahpah ding hi ve. Halleluiah. Kiliansak pahpah, kihisak pahpah, kiphasak lo pahpah zel e. Tawmkhat nei pian le a nei lote ki-ensuk nuam pahpah, kisik nuam pahpah thei e. Tua khempeuh tui suak ngiat ta hen. Tuate nang a dingin ah nuntakna gimnam hong tun lo ding hi, hong kipsak lo ding hi. Tua ahih manin Topa aw nang loin ci ngiat ding. Ok, suangtang lina tawmcik khat kong gen mai dia. Tawmcik khat maw. Thuhilhkikna lian 28 a neu 47 pan 48na bang na gen hiam cih leh, hih a tampinate khempeuh om napi-in note in lungdamna le lungsim kipahna tawh Topa note Pasian na sem lo na hih manun, Topa in note langah a hong sawl ding na galte uh na gilkialna le dangtakna, pumguakin omna le na khempeuh kitangsapna tawh na sem ding uh hi. Na galte un note hong suksiat matengin note ngawngah sik hakkol hong thuah ding uh hi. Tuni hih tawh ka thapiakna hi zen hi. Maw, tua sung teng khangnote tungah Topa na i sepna ah tha a duai khawng ci nei nuai lo ding hi ve. Amen. Hong kisawlsawl hi a cih khawng Pasian hehpihna sung i om man ahi aw. Topa in ngitluan man ahi. Topa nasepna pen lawp takin sem ding ci, lungdam takin sem ding ci mawk ahi ve. Amen. Hih tengah bang ci, lungsim kipahna tawh Topa note Pasian na sem nuam lo na hih manun ci ahi ve. Amen. Na sep veve, na kipiak veve. Uai nong zawnzawn ahi cia cih khawng paulap zongzong nawn lo ding na hi ve. Na piak veve, lungdam takin pia in. Thu na nget veve, lungdam taka ngen ding. Na lungdam zawh kei leh na lungdam zawh nading mah Topa mai kilui phot ding na hi ve. Tua kei nang mi mawhsaksak ding. Nang kihisak ding. Nang kiliansak ding. Tuate cia hih tengah Topa na kipakna tak tawh a sem nuam lote pen bang ci, na galte na na sem ding ci giap hi. Topa in hopih ta hen. Na galte na na sep nop kei a leh, na galte sila na ut kei a leh, na galte cih takte mi khawng mu sese pah lo ding mah tawh, thu tuamtuam huih lak khanin na semte, tuate i khutnuai na ut peuhmah kei leh Topa na na sepna, na thungetna, na phatnate ah kipahna tak tawh sem ding hi hang. Amen. Topa hong koihna mun kibang kei. Tua pen ka lungsim sawm lua ciah kong zop vat hi maw, tu sunah ka gen thu tua hi na. Na kipiak veve, ute naute, nang mi a dinga kipia hi lopite, Pasian a ding kipian Topan mite tungah hong semsak ahi ve. Amen. Hong koihpa hangin thupi hi cia lai sa veleh. Tu suninah maw taw, hong koihpa hangin thupi, mi hanga cih lopi, hong koihpa hanga thupi hi zia. Amen. Siapate pau pen tulaitak cingcing kai ve, ka thangah khat pen hong koihpa hanginah thupi hi top mai. Aina, a tua cinak le a geih song dana za kai ve ken. Hi top mai a cih le manta. Mata. Pakam inah, ko pau inah, zelei a kici le geih song manta, soi nang om vet nawn aw a cih dana. Hi top mai. Mata. I thangah na teng mai mah cih khawng nong thai ngah hi veng maw. Thangah teng a kai khawmkhawm hi ta, i pawlpi pen khua 70 val hong pai cia maw. Hi top mai, a top a top mai hi ta. Halleluiah. Tua hi mawk hi. Ute naute, maw, kipahna tak tawh pia in. Lungdam takin a sem in. Topa na hong na sepna thadah na cih le Topan midang guang ziau ding. Paulapna zonzon le Topan mi hau lua. Elijah dana na cih cih le Topan, ei, mi tawh a za om lai eng ci lel ding ahi ve. Topan hopih ngiat ta hen. Na phawk dingah a thanemte Topan tha guan. A puk mite Topan phawng. A kisak mite Topan zol lo. Amen. Topan hopih ta hen. Halleluiah. Topa hopihna i za hia? I ngah kha kim hia? Mawk ahi ve. A thanemte, a pukte, a kipampaih mite Topan dom hi. Topan angvan hi. Mi deih loh mite Topan it veve hi. Na kihihsak le lem lo. Hong kipai lel kha ding ahi. Topan hopih ta hen. Ya. Lungsim kipahna tawh Topa note Pasian na sem nuam lo na hih manun Topa note langah a hong sawl ding ci ngiat. Babylon mite khawng Pasian in a sawl ahi ve. Kanaan gam tung khin uh, Israel gam luah khin uh, Israel mite in nuamtaka teng khin, kumpi zong nei khin. Khang bangzah hiam pai khin. Ahi hang Babylon te khut sungah a tun kik pen Pasian mah hi. An Pasian bel pai suak peuhmah sam kei, thu hilh dikdek ahi ve. Topan hopih ta hen. Tua thu hong gen lai le hong sau kha in cinah, tua ciang ci ni in. Bang i hihna khempeuh ah nang loin Topa. Halleluiah. Nang loin u u, nang loin nau nau cih ciang hi lo. Topa nang loin hi thei lo, kei le ka innkuante. Hua nasep ka ngah peuhmah kei le Topa cih ciang bek hi lo. Topa nang loin nang hoih zaw nei. Halleluiah. Halleluiah. Tua na sup pen tawh lungkia lo. Mailamah Topa nong piak ding, nang loin Topa na ci peuh lecin a limci zong pai lai ding. Hei! Hei! Hey! Hey! Hallelujah, praise. La khat sa leng ut peuhmah veng inah, nai 10 sat ta, sa nawn dah ni inah. Inah, i vekpi in ding to ni in, lungdam ko ziahziah ni, thu ngen kiap ziahziah ni maw taw. Inah. Okay. Yang music tum lel ve ua mate, la sak lo hang inah. Thu ngen ziahziah dite maw. In. La sa lo, a yang sam lel ding hing. Lungsim khensatna nei, Topa nang lo in a ci nuam peuhmah, hong kigual phei un, hong pai phei un, kal khat hong suan un la. Thu ngen khawm ziahziah ni, la sa sese kul lo hi, hong pai un. Maw taw, lunggulh takpi teng pai ziau ding. Topa nang lo inah ko hi thei ngiat lo. Topa nang lo in kote nungta ka mai uh la hi thei ngiat lo. Na lunggulh uh leh hong pai un la, thu ngen khawm ziahziah ni inah. A tawpna siapan thupha hong pia hen la, tua tawh zo ni ei maw taw. Hong pai pak lel un. Khut zong kinga man sese lo ding, a yang nang thu na ngen in. Na lunggulhna, na kalsuanna tawh na lahna teci hi. Topa nang lo in. Kiap khawm pah ziahziah, thu ngen pah ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, rama ke shara pa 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 pa. Oh, rama ke shara mai ke loro mai ke sere ke sere. Ei, Topa nang lo inah kote hi thei lo Topa. Ei, ka hihna khempeuh ah maw Topa Pasian. Nang om lo a ci ni ve Topa Pasian. A mawk napi hi lel hi. Ei, Topa Pasian, ka kalsuan sim nangmah kisam ve. Nangman thupha nong piak kei leh, nangman nong tonpih kei leh, nangman nong paipih kei leh Topa a mawkna hi ve aw. Aw Topa Pasian, kote hanciamnate, aw nang na kihel kei leh a mawkna hi ve aw. Topa nangmah mah in nong tonpih hong paipih in aw. Kei leh ka innkuante, hih tengah Topa thu um mite, nungak tangval naupangte, ei, nupi papi, pite pute, aw Topa Pasian, nang lo inah kote hi thei ngiat lote ung ei. Zomite nang lo in hi thei kei ung ei. Kawlgam mite nang lo in hi thei kei ung ei Topa. Nangmah hong kisam ung ei Topa. Hey. Oh, rama ki shara pa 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 pa. Nang lo in kote bangci in hing ni. Hey, ka keuna uh panin Topa ka no suak kik nading uh. Aw Topa Pasian, ka sihna uh pan nuntakna ka ngah nading uh. Nang lo in om kei ei, nang lo inah, nang lo inah Topa. Kote hing kei ung ei Topa. Shara ma ra pa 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 pa. Halleluiah, halleluiah. Ei, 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 nai ki shi di di di. Nang lo, nang lo, nang lo hi kei lo. Hun tawm khat la lai hi ei Topa, tua i lungsim, i nuntaknate sung khia lai ni ei, kiko khia lai ni ei. Oh, ra pa ki sha ra pa. Hey, halleluiah, halleluiah. Na ki-ap in, na ki-ap in, na ki-ap in. Na ki-ap sung nei phatna langsa hiauhiau ni. Na ki-ap, halleluiah. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi itna ahi. Amen. Halleluiah. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsim thu sathau nilhin, sathau nilhin nang hong kimuhna ding. Na kiko thu na ngen na ki-ap lai-in. Nang lo-in daihna om kei, nang lo-in nopna cing kei, nang lo-in nuntakna man nei kei. Nang a ding bang ka sem thei diam, nang a ding bang kong pia thei diam, ka kisat theihna ding mun hong hilh in, nang hong kitheihna ding. Amen. Halleluiah. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi itna ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsim thu, sathau nilhin nang hong kimuhna ding. Amen. Nang nong tonpih kei ding leh nong ompihna, na presence kote tawh hong pai kei ding leh hih lai mun panin ah kote hong khin kei in. Khensatna a gen hi ei sanggamte. Khensatna tuni-in Na feeling sungah mangthang lo dingin tuzanin Topa in khensatna kician hong nei theisak ta hen. Topa in Kanaan gam luah dingin a kamciamsa hi. Ahi hang Mosi in a nuam mahmah tua Kanaan gam Pasian ompih lohna, Pasian ompihna om lopi-in a luah sangin sehnel keugaw gamah Pasian ompihna a man lunggulh zaw ahih manin, nang nong ompih kei ding leh hua Kanaan gam zong nong ompihna lo tawh luah nuam keng. Hih lai mah nang hong ompih zaw in a ci ahi hi. Topa lo tawh hauhna bangmah hi lo. Topa lo tawh pilna siamnate bangmah hi lo. Lungkimna taktak tuate in hong pia zo lo. Topa lo tawh i cidam mahmahnate zong mi a ding khawng in a dong, mi a nasak khawng peuh na hi thei zanzan thei. Tuni i khensatnate Topa in ah tuzanin a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Topa nang tawh loin na cihna munah Topa in mun hong la henla, na lunggulhnate khat khit khat hong musak ta hen. Topa in a vantung mite bek sawlsawm mawk ahih manin Mosi in na vantung mite bek hi lo hen, Topa nang nong ompih kei tak a ci hi ei. Tuzanin Sia David tungtawnin Topa in i vekpi in hong ompih ta hi. Amah mah a teel den dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Damna muang mah hang, deih mah hang, damna hong pia pa manpha zaw hi. Sum le paite deih mahmah hi hang, zong na lianpi hong semsak thei mah hi. Ahi zong tua sum le paite hong zeksak, hong zangsak, hong pia Pasian i deih zawk ding ahi hi. Khansauna cidamnate deih mah hi hang, tua khansauna cidamnate sangin a zong hong khansausak, hong cidamsak pa mah i teel den ding tuzanin ah Topa nang loin leitungin ka lung uh kimsak zo ngei lo ding ahih manin, tuzanin na kammal ka zakna uh om bangin, nungak tangvalte bek hi lo, nupi papite bek hi lo, tuzanin ah Topa a za a ngai mimal khat simte adingin khatvei nang ka nuntakna uh ah na dang khempeuh sangin a thupi a manpha zaw na hihna hong a thakin ah hong kipulak kik ta in. Ka lung uh a dam mahmah hi Topa. Ka omna mun le gamte ah cinin pia vet kei ta leh, khuahunte a uk Pasian nangmah hong nei ka hih manun ka lung uh a dam hi. Thupha khempeuhte lak pan a lian penpen Kha Siangtho nangma tendenna, nangma ompihna a ngahte ka hih manun ah Topa, tuzan a kipanin a lungleng khuangai, lamet bei, giautau khempeuhte in tuni-in ah thupha lianpi a neih lam Topa thakin hong phawksak ngiat ta in. Immanuel Pasian, nang kong ta masak kei ding a, nang kong nusia ngei kei ding hong ci Topa, hih sang thupha lianzaw ka neih om lo ahih manin, thupha lian penpen a neite ka hih lam uh Topa ka thanem hun uh tak ciang hong telsak den ta in. Tu laitakin a kimat kihen, Opera City a kipan lam block-te tam mahmah Topa, hihte lakah kal thakah kalsuan ding hi ung. Ka sep ka bawlna, ka sungtumna, ka pusuahna uh ah Topa nang lo-in ah Topa bangmah sem thei kei ung. Ka bitna uh hi teh Topa nangman hong cing hong kem ta in. Innkuan sung bangkua sungah ZCA pawlpi mahmah zong hih tan ciang ka tun theihna uh Topa nangma nong hehpihna hang bek hi. Dena kipulak khangno program-te a kipanin a pawlpi program ka neihte uh ah Topa nangma hehpihna hang bekin hihte teci pankhuan a ngah hi uh. Hong pai lai ding hunte, Sia Zelpi tawh hunte ah zong Topa na hehpihna kote ading hong kicingsak lai ding na hih manin tua lungdamna kong ko hi. Tuzan mahmah in zong a khentat zo lote in nangmah hun om lai-in ah Topa, a hun om lai-in hun lem a ngah lai-in Topa nangmah hong telin khensatna a nei ngam dingin khangnote khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Ka mailam ding uh hong teelkhialsak ngei lo ding Topa, nangmah kong teel denna uh leh Topa, teelkhial ngei lo ding Topa, lamkhial ngei lo ding. Tuzanin ka zak uh kammalte lei-ah mawkkiat kei ta hen. A deihna sem lopi-in nangma kiang hong kilehkik kei ta hen. Mimal khat sim teci hong musak ngiat ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang a hi tawntung ta hen ci-in ah. Ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin, na maipha zongin ah na mai-ah kunin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Topa in mimal sim thupha hong pia hen aw. Kal thak sung Topa in hong ompih ta hen. Na siat na vei na nung na mai-ate tawh na kilen vo un guai, maitai takin. Hello, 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 hello. Tuak nai kei ni maw, bass zong tung nai lo. Pa Pau zong tuaksuk nai kei ei. Pandan padana pawl zong Pa Pau zong tuaksuk nai lo.